Hasteo jekunu sorkar, jekunu party tongphano tongkosong bororokni bagwino samung khainani hinwi phan thonwi bachamani, phiyaba kebo kebo ba boni hamya khainani bagwi, sorkar bodnam khainani bagwi develop wngya, a koknono salai tongsio. Chaitogwi naikha hwnkhe abo mungsa ya, sorkarnobo durnam khainani kok ya. Hai hinwino khuk khengkha tini Gulagati amchaini nukjak sijak lukurok. Jesa dol phano wngthung, Tipra Motha phano wngthung, BJP phano wngthung, CPIM, Congress, jesa phano wngthung, joto miliwi sorkarni je chubajak samungno khlainai tai chubanani bagwi se phan thonwi chwng bachana nango. Phiyaba aboni bisingo kok kasawi phaikha school eba lama snamthanio kebo kebo mafia giri khaiwi contractor eba thikadar songno rang sanoio, engineer songno rang sanoio. Aboni bagwi lama tai school rokno jai jai khaiwi samung khaijakya, tabuk apatoto stop wngjak. Aboni bisingono Sipaijola SDM Devdas Debbarmani thani bo koktun thangwi soikha tongkosong bororok khorang tisamani. Tini aboni bagwino Sipaijola District SDM nainani phaikha. Gulagati amchai beraiwi a samungrokno je khaijakya khai tongmani jai jai khai khainani wngthung eba khlainani chai tongnai hinwi bo kok kwcharwi kwlangkha. Logio tongkha Utpal Debbarma, Buddha Debbarma akosong. এটা আমার field visit, field visit করেছি, হ্যাঁ। তো কেমন, সামনে কাজকর্ম কিরকম চলবে, স্যার? দেখা যাক, আমরা তো ফিল্ড ভিজিট করলাম, ওনাদের কথা শুনলাম, অ্যাকর্ডিংলি আমরা হায়ার অথরিটির কাছে রিপোর্ট করবো, দেখা যাক কি হয়। স্যার, এখানে তো স্কুল কাজ অফ হয়ে রয়েছে, আর রাস্তাও বেশি ভালো না, তেমনই বলেছে ওনারা। তার জন্য হয়তো আপনাকে দেখার জন্য তারা আবেদন করে রেখেছে। হ্যাঁ। তো কেমন দেখলেন, স্যার, কাজ? হ্যাঁ, দেখলাম তো, তো দেখা যাক, আমরা রিপোর্টিং করবো এবং আশা করবো হয় কাজ হয়ে যাবে এখানে, হ্যাঁ। স্যার, লোকেরা তো, সাধারণ জনগণ তো আশা রেখেছে যে তাড়াতাড়ি হোক স্কুল নির্মাণের কাজ, এগুলি বন্ধ হয়ে গেছে। ঠিক, ঠিক, আমরা দেখছি কিভাবে তাড়াতাড়ি শুরু করা যায়। ওকে। ঠিক আছে, sir, thank you, sir. Bisingo jephuru school construction samung choli tongo labour rok, hwnkhe o jagani no koyekjono borok samani. Oro sanja jora rogo koyekjono 10-15 ta bike rok phainai, labour rokno samung jara khlainai labour rokno sikir sokrok khlaio hwnwi nai, labour rok thangwi phaio hwnwi khwnao. Duita group phaimani, duita group no thangwi phaikha, omo hai hwnwi khwna ta. Je building samung khai tongnai rok. School je school construction choli tongmani, o school construction o samung khlainai rokno omo hai hwnwi nai khoroksa borok ano sata oro school ganani borok no. Amo bwswk jora twi kubui amo to saimanya, hwnkhe ang khwnakha bo sai rwkha. Hwnkhe emne bising twi khwnamani Deputy CM ni bwslani khuk twi bo khwnakha kisa. Ping pang ang jephuru thango, hwnkhe rang sanlaimani amo hai rok hwnwi khwnakha. Rang sanmai sabo sanba? Sanai abo sabo san abo. Jara samung bondo khaidi hwnai rok. Ni abo rok. Samo bono. Hwnkhe amo to mwkhango ri khai phai hwno. Sanja jora hwnkhe elakani borok rokno bo borok labour rok janok liya. Jodi janokha hwnkhe to elakani, elaka bai se bacha khamu a somoyo. Mane any samungo da hayung sudo school ya lama rok. School ni somoyo amo hai wngkha. Hwnkhe lama rokni to samung no chengya kho. Manlaina tabuk to chwng jotono no elaka bai se chini kami amchaini joto rajniti wngkha, rajniti ni jaga tongthwng, kami amchaino bahai khe develop khlainai. Chini omo school 1943 sonni school, British India jephuru tongphuruni chini Tripura o raja sason khai tongo 1943 sono. Aphuru Jono Sikha Andolon khlai tongo Dosrot song, Sudonno song, hwnkhe Doctor Nilmoni Debbarma thwi thangkha, Tripura ni puila doctor Hemonto song, agi communist khainai rok, borok Jono Sikha Andolon khlainai rok. Borokni somoyo school chengjakmani, o school buini, o school ni ulo school swnamjaknai, school establish wngnai school rok se upgrade wngwi class 12 wngwi thangkha. Chini obo tak phano wngya kho. Hwnkhe omo hai jodi kebengmung phaikha hwnkhe bahai khe chini elaka o Kebengnai le sabo, abo ki politics thwngnai rok bisingo no omo hai khe kese kereng wngkhe omtwi wnglaio hai ma tong. Politics thwngnai rok ya. Amo politics sana thang hwnkhe amo fresh, sana thang hwnkhe amo kuno nijini sartho siddhi khlainani bagwi se borok parani hamkraini bagwi ya. Abo nini ani bagwi bo chaya. Tangwi chwng elakani chini oro school jodi class 12 school tongkha ba board center wngkha hwnkhe chini Tiprasani bagwi se kaham. Aro se kebengwi tongo, elaka bai se saimanya. Elaka bai se saimankha hwnkhe next time omo hai khlai rwglak. Hwnkhe tabuk chwng sorkarni thani abono appeal khainai, tei waisa construction suru wngthwng, chwng nai tongnai, oro chini jara tongnai, Roni Tipra Motha bo tongnai tongo, Tipra Motha bo kaham kaham borok tongo, neta tongo, leader tongo, borok bo amo saimaya na. Hingke tabuk bongni knowledge o thangtwng. Thangkha hingke amo chwng borok bai mili akoino ongko khlainai. A borok rok jodi phaikha hingke amo hai jodi next o khaikha hingke chwng abono, aboni birud khainai. Kok ba police ni Jeti bo a chaya samung sitra tangwi tongnai rokno. Amo hai manjakha hingke. Hingke sorkarni thani abono appeal tei waisa samung chengthwng. Je contractor oro samung chengkha, bo tei waisa samung khlaithwng. Norok jotono mili nainai ta, naikolnai ta. Tangwi hini elakani develop ni bagwi amo tangwi hini nwng bo hai khlaio, bo bo hai khlaio, ang bo tei kaisa khlaio hwnwi tongkha hingke tei elakani develop wngnani koi khe. Amo se jonosadharon se buginai, ani bwsa bwtwi buginai, ani je or kami amchaio je next generation phainai borok buginai. School kaisa kaham kwrwi hwnkhe, tangwi ek somoi chini o jagani madhyamik khoroksa phano pass wngya, amo hai porjonto wngjak record nil pura zero. Khe tabuk tangwi bo bejal wng tongkha, abo tabuk chini SDM sir borok tabuk abo inquiry khlainai, sakani higher authority no borok report khainai, aboni pore chwng saimanai ta. Tabuk sujora to chwng tabuk tangwi abo bono wng tongkha chwng saimaya abono twi.